Kenapa sih? Lu kemana? Ikut. Jangan. Ngidul ya? Tadi ikut ah. Emang lu tahu. Ikut. Ngidul kan? Ikut Iya. ah. Ya, udah upain ya. Enggak ah, ikut. Ya udah ganti baju udah cepetan. Nah, tungguin, tungguin. Baru nanya jangan ngaku gua kemana-mana. Bilangin ke sana. Apaan? Ikut juga. Wah, ikut lah lu. Nih, bareng-bareng. Nih gua kasih 20. 20 doang lah. Itu abang-abang. Jangan ngomong sama abang lu, masih bagus banget gua kasih duit ngikut-ikut bae lu. Ya, aku tambahin ikut lagi. Ah. Udah jangan ngomong lagi udah balik cepetan. Jangan ngomong. Makasih ya, Nek. Makasih, Nek. Sering, Awas lu ngomong sama abang-abang lu. sering-sering Nek begini, Nek. Awas lu. Ya, sabar ntar lu ngikut-ngikut bae. Sama banget lagi Erni. Sama tahu mah kan. Gitu. Pak, Tungguin. Mak lu tahu nggak? Enggak, naik apa emang? Ya naik angkot apa lagi emang sono mah. Iya, naik angkot. Tahu belum mobil ketahuan. Enggak. Udah mau ikut. Naik angkot. Enggak, naik angkot juga. Kalau punya motor balik. Orang udah bagian. Bapak dah ah. Bodoh mau ngikut enggak dah. Lu jangan ikut-ikut tuh umi lu kemalaman pintu ini tutup. Kalau ada yang nggak ikut tadi bilangin. Ya sabar. Mau emang dibilangin. Udah diam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ikut baik. Salam. Gimana aja sih bang? Ada ini waktu, jarang pulang. Ah, ngapain ngomong baik nih? Makanan kesukaan lu. Neng, kamu pengen ikut? Mau Iya, makan Bu. belum? Udah bu. Udah bang, masuk sana bang. Udah malam. Gua kira udah kasih masuk gua. Capek ya? Bang, sebentar ya, nyari piring dulu. Pengen ngopi apa ngeteh? Ya apa kayak ada cepetan gua dong, anu nih. Kan Ya. lu apa gue aja. Capek ya? Tidur lagi dah. Bung. Bandel amat sih. Lu tidur gak embung. Biasa banget. Bang, kopi sama cemilannya nih. Iya. Tidur sana malam. Orang belum ngantuk. Biasa banget orang mau tidur malam. Capek tadi di sono di mobil kan tadi tidur kan. Mau kita masuk kamar. Kenapa sih bang? Tidur apa malam tidur? Orang mau tidur nih bocah. Orang belum ngantuk ngapa sih, Mbak? Ngoceh banget tadi, berisik bener. Gak kopi biaba, om bikin orang semangat orang mau tidur. Ngapa sih? Oh, Orang biasa. haus. Udah jalan, ntar ngambil air. Ya Minum deh dari ke dalam iyalah gitu. deh. Biasa banget. Itu kamar udah rapihin. Deh bang. Udah. Itu remote. Tidur mendingan. Bapak lu ngapa sih jarang pulang? Punya bini baru ya? Di Iya, sono. Bu, ngeselin banget ini barunya. Mana manja banget lagi, Bu. Mampus ah, udah gak inget rumah sekarang mah. Udah punya Ngeselin bini banget muda. ya, Bu, dah. Bini yang mana, Bu? Sebelah nih, ge, Bu. Bapak ngapa sih, Bu? Tahu itu aki-aki. Berisik bener. Lah, mahan tidur sini. Nek, nek. Pindah. Ah, lo kok mahan tidur di situ sih? Nek. Babe ngapa bang? Orang ngantuk. Gimana sih ah? Biasa, bilang tuh bocah. Makanya bang, pulang tuh ada seringan mari. Ayo, tumben gua baru pulang agak lamaan sih, emosi gua nyari duit sono. Mungkin bang, tidur. Udah, gua tidur kamar dah. Tinggal tuh bocah bagian situ. Lah, kata pengen tidur bang, gelisah pisan. Bisa tidur gua. Lagi Enggak, tidur bang. Ada dia ngikut-ngikut. Nyeksa bener gua dah. Bang, bang, bangun bang, udah siang. Iya. Bang, Lah, ada lu. Ngapain lu? Dagangan apa? Ntar dulu. Nungguin dulu dulu. Ada. Iya, ntar dulu. Beli apa kan, Bang? Nah, kalau Ndek udah bangun. Lu pada ngapain? Tat.